Acá estamos con Mati. Hola, Chari. ¿Cómo andas? Soy maricón. Pampa. Pampa. ¿Estás mejor? ¿Te duele? ¿No querés comer nada? ¿Tomar nada? Está igual de frío que ayer. Vení, Mati, ya. ¿Qué? Vení. Entonces siempre tiene algo, tiene fiebre, algo. Vení. Mira, tocalo, boludo, está muriendo. No se estaba muriendo, dejalo. Vos tenés que hacer esto, ¿Qué? ¿Qué también me conoces? Lo puedo hacer. No, porque... Tenés que abrir el tuyo. ¿Qué también conoces a Gonzalo Acá, Montiel? a este tenés que hacer, mira. A ver. Igual yo lo hago desde acá, ya fue. Sí, te Dale, digo más vamos. o menos. A ver. Ya digo. A ver, los chicos. ¿Cómo se deja de roncar, hijo de puta?